Terima kasih ngagai kita ke rindu mendingka cherita dalam kain. Nyadi sehari tu aku nadai ngangauka sida becherita depan-depan laban bulan tu sampai ujung bulan 12 aku busy enggau tiga iti projek. Tapi enda ngawa laban aku enggai ngasaka kita ti nganti cherita dalam kain ari aku. Nyadi sehari tu aku neruska cherita dalam kain tu aku mina becherita enggau kita. Nyadi sehari tu sampai ujung bulan 12 tu aku mina macha cherita ti dikirim sida iya aja. Tapi sebedau nya aku nemu mayuh agi orang enda faham nama maksud cherita dalam kain. Enti kita macha ba deskripsi aku, aku bisi madah cherita dalam kain tu kena bekungsi ke pemalu diri empu tauka aib ku jaku Melayu. Nadai niat ka ngelabuhka sapa-sapa, mina ka bekungsi cherita ngambika kita semua ngadang enggau ngambi teladan ari kisah sida iya tu. Ambi meh teladan ke manah anang ngambi ke salah. Nya meh aku meri tajuk cherita kitai tu cherita dalam kain nyelai tang amat nyadi. Cherita ti jarang dikungsika orang, cherita ti jarang didinga orang. Tang enti kita enda selesa mendingka cherita dalam kain tu, kita mikir cherita tu kamah enda ngawa laban kita bisi slot cherita seram Iban setiap hari tiga pukul 8 malam. Enti kita ninga dua-dua cherita tu nya meh dikerinduka aku. Sapa bedau subscribe ulih subscribe diatu au. Aku besampika kita ke subscribe YouTube channel aku tu deka bulih rezeki ti mayuh ti enda putus-putus, deka mujur dalam semua pengawa. Nyadi sehari tu aku deka macha cherita dikirum Menti. Nama aku Menti ukai nama amat. Tapi sebedau kita ninga mendingka cherita ditusi aku tu, aku minta ampun ngagai kita enti cherita aku tu nyima ba ati kita. Nadai niat ka bejaika sapa-sapa, aku mina ka sebana aja. Ka aku besebana ba indai ku malu amat ga asai ku laban tu pasal rumah tangga aku, pasal laki aku. Ka aku nanya bala madik aku tang semua bala madik aku laki magang semina aku aja ke indu. Enda patut ga aku nanya bala ipar aku legi ngemalu diri empu ngemalu laki aku. Nyadi ba ditu meh aku sebana laban aku ka nanya penemu kita sereta runding kita. Nyadi aku tu berumur 43 taun. Aku baru belaki baru dalam dua taun tu tadi. Nyadi laki aku nya bujang lama tu empai kala bebini empai kala bisi anak. Laki ku nya biak 13 taun ari aku. Nyadi laki lama ku suba udah lama nadai. Udah nya lama aku nak belaki suba laban ke tusah ati ditinggal ke iya. Bisi dalam 10 taun lebih baka nya aku idup janda. Nyadi aku bisi 3 iku anak ari laki dulu aku. Suba benung mekang magang bala anak ku ditinggal ke laki aku lelang. Aku meh bekerandai nupek bala anak ku nyekul ke sida anak ku. Bisi meh sosok laki aku semua tang kena aku nambah ke duit. Agi pun ukai nya cukup pama anak kita sekul. Anak aku ke biak nya mekang ke maya nya agi nusu bekena ke pampers semua. Ka pendak bekerja maku maya nya suba. Diatu aja aku kena gawa laban ndak asuh bala anak aku. Nyadi ba rumah maku baka ngaga kuih, nanam sayur, nama utai ketemu aku meh pengawa ditemu aku, nya meh dijual aku ngagai orang. Ngelama tu aku disabung orang, kin kiok meh orang nyabung aku tang aku empai ka belaki. Laban aku ka ngemesai ke bala anak aku. Diatu sida iya udah besai magang, baru aku terbuka pintu ati aku ngagai orang laki, baru aku ngasai diri empu ka belaki. Jadi aku bekelala enggau siku laki ari Facebook, aku nak nyangka iya tau ka ke aku. Kumbai ku iya mina main-main aja, kami duai iya berchat semua, udah nya berpinta ke nombor telefon. Nah patut iya tau ka ke aku. Aku tu tuai, bisi anak. Iya nya dah lah bujang, empai kala berbini. Tang makin hari kami duai setiap hari chat enggau pangan diri, setiap hari WhatsApp enggau pangan diri. Nanya ke pengawa, nama gagak sehari tu, makai nama. Laki bukai sebenarnya mayuh aja chat ku tang ati aku tu terkait ba iya. Engka laban iya agi bedau biak, iya pandai narit ati aku. Pemuas kami duai bertelefon enggau pangan diri, ngujung ke iya ngemai aku betemu. Aku sebenarnya nak berani ke bertemu dengan ia mula-mula. Kita penemu enti gambar kitai belah Facebook nya sigi bajik meh laban di edit kitai ngena filter semua. Legi depan-depan aku tu enda bajik peda iya. Legi nyu lari iya bekeni deh, ku aku ga bejako kediri. Macam-macam meh alasan diberi aku ngagai iya. Anak aku bisi pengawa ba sekul sehari tu. Enda ulih aku sehari tu ngagai bala ku kin. Nadai hari ku tu, bisi tu bisi nya, ku aku madah ngagai iya. Udah nya iya pun perasan. Eh, sigi dengai betemu enggau aku meh nya, ku iya ga madah ngagai aku. Kasih ga aku ninga. Ngujungka aku tu meranika diri empu betemu enggau iya. Iya ngambi ku ke rumah. Kesal ati ku mula-mula laban lama aku enda beketu deh bisi orang ngambi kitai ngagai rumah baka ke orang besulu baru bechinta baru. Ngena baju manah-manah meh aku pagi nya maya nya nganta meh aku. Apu, ama balat inchi mak sehari tu nyu mirah. Ku lara bala sida anak aku. Sida iya sigi enda teleba meda aku nganta laban aku tu ukai indu ke nganta semua meh. Enda lama udah nya laki nya pun datai, aku lalu madah ngagai bala anak aku semua, aku bisi bekelala enggau siku laki. Sida iya nadai ke nagang aku semua mina ngasuh aku bejimat aja meh maya nya. Udah nya datai Laja tu tadi, kangau aja nama laki tu Laja, ukai nama amat. Laja tu tubuh iya kurus, tinggi, itam manis, jelan lelaki kiti Iban. Aku tama kereta, alu iya senyum. Eh, nya gama orang ke enggai betemu enggau aku ngelama tu neh, ngisin kediri. Malu kami wai, kami ke udah tuai nak bajik, bisi anak, ukai baka kita wai, kita agi rumpas. Nadai jaku nya wai, agi setidi deh peda aku. Eh bula, sedar diri kami tu wai. Amat ah menti agi bajik deh peda aku. Tuchum-tuchum ga aku ninga Laja muji aku maya nya. Udah nya kami duai keluar makai semua, ambih makai, iya pan lalu nanya aku, Kini tu udah tu? Enda nemu peneka dek meh. Enda nyamai mah bejako bala kedai ditu ragak mat ba kedai kupi tu. Aku tu agi belala aku tu berandau ngedei ka bejako ngedei mayuh utai ka tanya aku. Ka dek enti tua check in hotel. Eh, dek anang salah faham dek nadai, nadai ngaga nama-nama mina ke berandau aja. Ba dalam hotel nyamai tua aja dia enda ragak agi. Enda bebunyi ku ninga, aku pun enda nemu ka nyaut iya. Enda ngawa ga enti dengai aku nganjur dek pulai ga. Au meh, ku aku madah ngagai iya. Aku enggai nulak laban maya nya ati ku tu benung bebungai-bungai laban laja tu mulut manis pandai narit ati aku. Udah nya tua laja tu ngiga hotel nyau bepusin-pusin meka menduai iya ngiga ke endur hotel ke nadai entu mayuh orang ba depan hotel nya takut ke dipeda orang meh. Iya ngasuh aku nganti dulu ba dalam kereta. Udah aku niki lagi deh niki au. Asai ke bula aku tu ka ngagai hotel enggau orang bujang. Udah nya laja call aku ngasuh aku niki. Aku pansut ari kereta, aku merening kanan, aku merening kiba enggai ke bisi orang ngelala aku. Udah nya laju pejalai aku. Parai meh kitai enti orang meda aku tu ngagai hotel deh lah aku tu nadai laki ku dalam ati aku ke maya nya. Tama ku ngagai hotel aku sigi nadai merening orang lalu besai singkang aku ngicha ke jampat datai. Maya aku ke tama lift nya maya nya ga mayuh orang. Lift nya enu nganjung orang enu setiap tingkat nya te bisi orang magang-magang. Aku nyu sengit-sengit aja takut laban takut ke bisi orang ngelala aku. Udah nya baru aku datai ba tingkat empat. Aku lalu ngiga bilik 403. Aku nekan bel pintu nya, pintu nya alu dibuka Laja. Nama ga dek bepeluh? Ka enda bepeluh nangi ku orang meda. Udah nya Laja lalu merap ku ari belakang. Dek nemu ka, dek tu agi bajik, agi baka dara peda aku. Ayo pemula dek, ni alih laban orang dara nya wai wai. Aku sebenar iya enda entu selesa laja ke megai-megai ku, aku ngelarika diri duduk jauh ari iya. Menti, aku ka jadi enggau dek. Aku ka ngibun dek, ka ngibun bala anak dek. Anang main-main deh laja, tua tu baru aja bekelala. Agi pun agi bedebiak. Enda, aku enda main-main, aku serius ngedek. Nama guna bepangan lama enti nadai pengujung? Aku tu ikhlas ka nyaga dek ke nerima bala anak dek. Kemaya deka jadi enggau aku deh? Sehari tu tau meh. Maya nya laban kitai ke gagit ati punya bebungai-bungai. Berasai untung meh aku tu bulih laki biak. Nya meh aku tu nak berunding panjai, nak mikir orang bukai semua alu aku nyanggup diri empu ka. Udah nya Laja ngalik ka aku alu iya nyium aku. Aku ngaga diri empu enggai. Tua udah jadi am. Bula ga aku enggai. Nama ga mensia ne pia wai. Udah ga 10 taun ga aku tu ditinggal ke laki ku nadai kala orang nego. Nyadi nya meh keterubah kami duai Laja baru betemu alu begaga alu jadi. Udah nya Laja alu nitih ke aku ke rumah, bala anak ku nanya, "Mak, sapa nya mak?" Anak ku ke biak nya nadai mayuh jako, tang anak ku ke tuai dua iko nya nentu setuju. Laban sida iya meda laki ku tu biak amat ari aku. Aku ngemula ke sida iya ku madah udah lama aku ngelala iya sebenar iya. Nyadi dipandek ke cherita, laki ku nya nama kediri ngagai bilik ku, kami duai iya nadai diterang kurang nadai dikerandau. Nyadi bala apai indai laki ku nya pun enda ibuh ke iya laban sida iya ringat ke Laja laban jadi enggau aku. Neh ngawa meh ko aku amat meh laki ku tu jadi enggau aku, nguai ke aku, milih aku. Asai ke bula laban tiba-tiba aku tu belaki. Nyadi laki ku tu bangat enggai jauh aku wai wai. Maya aku ke market meli lauk iya pun enggau aku. Lawa kita indai nala udah belaki baru wai belaki biak kita. Enda lebu meh lama dara ngelama tu neh wai. Bulih mesin bungas, ko bala kaban aku ba market ngelagu aku. Ayo ga kita wai, mesin lama pun umbas iya ga, amat meh agi ulih bejalai. Nadai enggau kami nya wai, enda dapat agi selalu pancit wai wai. Pancit apin nya meh ke nyadi neh wai. Ketawa baru ga kami. Sigi baka bala kaban meh sigi udu betundi. Aku laban ke sigi ragak ngurang nya meh sida rindu ke aku, nya meh aku tu mayuh kaban. Orang ba market dia semua bakih enggau aku tu magang. Udah laki ku jadi enggau aku, laki ku ngemadu kediri ari kereja iya. Laban iya ka ngemai Grab. Ngemai Grab tu senang ku iya laban Grab tu nitih ke jam kitai empu enti kitai ke gawa gawa pukul berapa nurun pun peneka kitai aja. 4-5 bulan tu laki ku jadi semua meruan magang manah magang. Mina laki ku tu enti begulai tinduk enggau aku enti ku meri iya sehari sekali enda chukup iya au. Enti malam iya minta ba aku sampai 2-3 kali. Mula-mula suba nadai ga aku mikir sigi baka iya meh ke aku laban agi bedau baru jadi kitai deh. Agi pun laki aku biak ari aku ke nya ku aku tu madah ke diri empu ngenyamai ke ati diri empu. Udah nya makin lama laki ku tu ukai minta 2-3 kali aja eh dalam sehari. Pagi maya iya dani sekali. Udah nya maya iya ngetu makai sekali. Lemai iya pulai minta sekali. Malam iya minta dua kali. Sehari bisi 5-6 kali bekenya kami duai ke begulai tinduk. Mula-mula suba nyamai meh bekimbit ngerengkok ke laki biak nak pansut ari bilik. Lama-lama ko madah ke kita ngereja utai pun enda ulih. Pagi-pagi aku ka nyedia ke serapan ngagai bala anak pun enda ulih. Nyau belaya belama kami duai iya setiap pagi. Nya meh diatu aku masak dulu ngagai bala anak aku malam hari udah nya serapan nya ditanak sida iya pagi laban aku enda ulih pansut ari bilik aku tu. Ku madah ke kita sampai utai aku nya utai kita indu nya enu rangkai. Ukai rangkai aja ku madah ke kita sampai enu bepedik-pedik. Ke enda bepedik enti ukai nya sekali dua minta dalam sehari sampai 5-6 kali ni kita puah dah lah aku tu udah tuai. Udah nya diatu neh bai aku kalu lelak deh nemu nulak aku ai ku madah aku enggai ngagah iya. Pama aku madah enggai, iya udah nemu datai jari ba aku diatu. Aku tu sigi ditampal iya belama. Udah nya iya ringat enggau aku besari-sari iya ringat enggau aku nak nanya aku. Kadang-kadang iya sampai nak pulai ke rumah. Ka penda diberi aku belama agi iya. Kami duai nadai belaya ke utai bukai sigi belaya ke utai tu belama kami duai iya. Udah nya enti kami sebala tu bisi ngintu hari pengada bala anak sida iya. Sigi enggai ngasuh aku enggau orang. Bala anak anjung kin ku iya dik enda tau enggau dik ditu aja enggau aku. Laban nama aku madah ke kita laban iya ka 24 jam begulai enggau aku ba dalam bilik aja nya aja pengawa iya ninting hari. Udah ga laki aku tu ninding-ninding enggau aku enda tau bejaku enggau orang laki sekali aku. Baka orang sepiak rumah kami tu. Kami tu sigi deh teleba enggau pangan diri. Ukai nya baru diatu ngelala pangan diri. Ari laki ku agi bedau idup suba, ari bala anak ku ke bedau mit suba. Nama meh utai bangat didinding ke iya bini iya tuai tu ke aku. Pama aku tu bejaku enggau orang laki sigi alu ngila ke diri empu iya ambih utai dibuai utai ditikau ke ngagai aku. Tang semua nya enti bala sida anak ku nadai ba rumah, enti anak ku bisi ba rumah nadai iya diau diri aja iya ngemanah ke diri empu iya depan bala anak ku. Enti bala anak ku nurun sekul aaa alu start meh iya. Alu mulan alu nganu ku alu nginsah ku semua. Nyentuk ke bala madik ku tauka sapa-sapa bala ku enti bemalam ba kami ditu neh, mua iya sigi redu-redu aja. Laban iya enggai aku nunga orang nya ngintu orang nya laban aku tu lagi nadai masa enggau iya. Nya teka enggai iya. Laban iya ka begaga lima kali enam kali sehari. Iya nya bisi jam belama-lama sempama baka anak perlu diberi ditusu belama-lama. Pama enda bulih tusu lalu gila iya, gila-gila iya. Nyadi diatu bala madik ku kami sebala sigi nentu rindu ka aku. Nama mih indai Nala nya udah ke belaki baru diatu telain iya. Enda baka suba enda ragak enggau kitai agi enda kiruh ka kitai. Pia mih jaku orang semua didinga ku. Diau aja meh ku enggai nimbal sida iya. Enggai nyadi bejaku agi ku laban laki ku tu. Nyadi nya meh kebuah laki ku tu ka kereja Grab laban senang. Peneka iya aja pulai. Bebas aja masa iya. Laban pama iya ka, iya alu pulai. Kadang-kadang udah diberi aku pagi tadi iya. Dalam pukul 9:10 pagi nya empai-empai au baru nurun gawa iya datai baru iya alu minta baru iya ba aku. Ku madah ke kita, pendiau nyau tebunsai meh enti nadai pengawa nu ngaga pengawa nya aja. Nyadi maya bala sida anak ku sekul, ukai iya ka ngaga utai nya bebilik ku madah ke kita. Iya rindu ngaga bebilik besai ba dapur. Aku tu nangi-nangi, aku tu nangi ke bala anak aku tu datai. Ni nemu sida tiba-tiba datai pulai meda kitai nu ganjang-ganjang. Nya tadi takut ke aku. Enggai-enggai laki ku nya mending ke aku. Ka penda nitih aja meh aku nama tepinta iya. Udah nya aku madah ke kita aku tu asuh iya nunda utai dalam telipon iya. Alih tunda ku indu orang putih dalam telipon iya nya. Ni aku tu nemu skill sida iya nya. Kitai ga udah tuai baka tu agi diasuh iya nunda indu orang putih dalam telipon iya nya. Lagi pama ku enda anu iya ga aku. Ka penda baka orang bangka meh aku tu nitih aja. Nya meh laban iya udu ke meda cherita biru ba dalam telipon iya nya. Ni nama iya utai temu. Udah nya aku diasuh iya. Bisi sekali ku madahka kita, aku tu bai iya begaga dalam kereta. Nya, idup kitai gaga iya baka nya. Bisi rumah diri empu baka ke nadai rumah meh bai iya dalam kereta. Malam-malam iya ngemai ku dini ku madahka kita, din kami duai ba jalai ke nadai entu tengah orang din. Aku tu enda takut ke antu aku tu. Aku tu mina takut ke mensia aja. Ni nemu orang ngerumpak kitai ka. Ma ga jalai tu nadai dipansa orang. Nya meh aku tu kasar-kasar ati ka pulai tai iya nu ngasak amat ga peda aku. Aku tu ngasai ke diri empu baka bahan uji gaji laki aku tu. Asuh iya tu, asuh iya nya, aku tu nitih nitih magang-magang. Ukai nya aja ku madah ke kita. Aku tu pama aku tu benung betelipon enggau orang. Ah maya nya iya selilin mih megai-megai aku ngachung-ngachung ngachuk aku. Laban iya rindu meda mua aku tu ngena diri, ku iya madah. Udah nya asuh iya bebunyi belama meh aku tu. Asuh iya bebunyi baka indu Jepun nya aku. Nya, dinga kita. Parai, parai kitai wai bekeni ke belajar munyi utai nya ke aku. Ukai aku tu orang Jepun. Bunyi aja, ukai aku ngasuh dia jaku orang Jepun. Ku iya ga madah ngagai aku. Nyadi enti bala anak aku udah sekul, iya nganjung orang semua kediri aja meh aku ba bilik. Kaku ga kediri dalam bilik betul enda utai sebut ku tu kaku. Sigi gaya meh kitai wai, kitai ga ka belaki biak sepek neh ku aku ga madah diri empu. Nyadi udah nya setiap kali kami duai begaga nya hi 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 ga kaku ga enda nemu sida anak ku ninga ke enda. Dah ga asuh iya besai nyawa aku. Enti siang hari aku pansut ari bilik aku sigi merening ku magang bala sida anak aku enda nemu ninga ke enda sida iya tadi kaku ga. Udah nya, utai ke paling-paling enda ulih terima ku enti maya aku tu datai kain. Enti datai kain, asuh iya ngena baju mirah aku tu ngambi iya nemu, ku iya madah. Ngumbai diri empu cuti aku tu pama ku datai kain. Nadai wai, nadai jaku nya. Ka agi, ngasak agi, iya pama agi, iya pama ku datai kain. Dilaban iya aja, ku iya madah. Nadai bepenti sekali laki ku tu diemba ke iya aja aku tu. Nyadi diatu udah dua taun tua laki ku tu jadi. Berasai lelak sepek ku dua taun tu. Tubuh enda metan asai baka tu nu asai ke dalam penjara asai ke dijil orang asai ke disil orang. Aku tu enda bebas enda bebas aku tu. Aku enda ulih ke nyadi diri empu. Mua aku nyu teberunsai belama ngaga utai nya setiap hari. Utai nya tadi menasib melaki aku tu enggai anak. Ari tua iya jadi suba iya madah ngagai aku iya sigi enggai anak ku iya madah ngagai aku. Nyadi ok meh aku tu laban lembau kitai udah tuai tu ka beranak wai nya meh aku tu nerima iya aja suba. Nyadi diatu laki ku nya makin hari makin rapat enggau anak aku ke tuai. Nyadi anak aku ke tuai nya indu baru berumur 19 taun. Bisi aja utai dikerandau ke seduai ngasuh seduai ketawa sama-sama. Aku laban ke enda nemu utai kerandau orang biak kemaya hari diatu. Nya meh aku enda nemu enggau seduai iya berandau. Seduai betusi ke cherita video ke benung viral diatu. Bisi sekali aku meda anak ku tu benung manduk lauk. Laki ku merap iya ari belakang. Anak ku nadai nganu iya semua seduai machek betundi peda ku. Enti suba pukul 9 malam udah tama laki ku ngagai bilik laban iya ka ngemai aku tinduk begulai. Tang diatu nadai. Iya meda TV ba bilik besai enggau anak ku. Meda cherita antu meh meda cherita lucu meh seduai iya macam-macam aja. Aku enggau seduai iya meda TV nya tang enda puh ga aku laban udah pukul 12 baka nya mata aku nu buntau nu ka tinduk udah nya tinggal ka aku ga seduai aja ka penda. Udah nya diatu seduai udah nemu ke pasar kediri nadai ngemai aku. Didi Ruk, aram ngulu ka aku meli barang ku sekejap. Laban bala anak ku tu sigi ngangau ke laki ku tu Didi Ruk, udah nya seduai pegi aja nadai ngemai aku. Ka aku ngelara anak nyamai asai ga aku. Laban anak diri empu laki diri empu ga. Udah nya aku meda laki ku tu udah berani au tama ngagai bilik pangking anak ku. Maya nya udah nalah tat aku alu ku muka pintu anak ku. Nama gaga seduai da ditu ah? Nadai. Tu ngasuh Didi Ruk meda utai kayam ku bedemit suba. Pansut. Kami ke ngangau nadai dedinga. Tek ka berandau bilik besai din. Udah nya aku dianu laki ku. Nama deh nganu-nganu nala? Ha? Ukai nya bisi salah iya. Iya minta aku meda utai kayam iya bedemik suba. Enda patut aku sebagai apai enda ulih tama dalam bilik iya. Udah nya seduai iya bela enggai nanya aku. Nya meh aku tu enggai agi ngelara seduai iya. Peda ku aja meh seduai iya diatu. Nyadi diatu laki ku tu selalu gawa malam. Iya madah ngagai aku mayuh customer malam. Agi pun malam mah agi orang mayuh tambang ku iya madah ngagai aku. Asuh ku aja nya ke deka aku ngambi enda ngachau ku tinduk malam-malam ku dalam ati ku. Nyadi laki ku selalu nurun gawa pukul 1 pagi baka nya. Iya madah maya nya ga mayuh customer. Maya nya aku sigi dah tinduk enti pukul 1 pagi baka nya. Tang bisi sekali maya malam nya aku ka kemik ke jamban. Aku tu ukai orang ke selalu dani malam kemik baka nya aku tu sebenarnya tang sehari nya laban ke mayuh ngirup ai deh. Udah nya aku dani dalam pukul 2.30 pagi baka nya. Udah aku ke kemik nya, aku bisi ati ka muka pintu depan rumah. Kita penemu kitai sebagai ibu-ibu tu sigi kuat naluri kitai. Buka aku pintu, peda aku kereta laki ku bisi. Ai, dah datai pia. Ku aku bejaku kediri. Tama ku ke bilik, nadai ke iya. Abas ku ke jamban pun nadai. Udah nya aku call iya. Sekali ku ninga telefon iya bunyi ba atas din. Laban pangking bala anak ku sigi ba atas magang. Mina pangking aku ngelaki ku aja ba baruh. Udah nya aku call baru, nadai berbunyi. Aku nak nyamai ati. Ka aku ngetuk pangking sida anak aku nak kempang ka engka sida benung tinduk semua. Pagi nya aku nanya iya. Datai mah aku malam nya. Udah nya aku nginsak beluang ngambil angin. Dia mah aku. Engka dia nadai meda aku. Bisi aku meda dia telefon tapi maya nya aku benung main game. Nya aku ngai nyaut dek. Ko iya kalat-kalat bejaku. Aku arap nak arap aku ninga utai padah iya. Nyadi diatu aku nak nemu lah utai tu kebetulan tauka enda. Aku nemu kemaya iya datai kain laban iya selalu minta muris ba aku. Aku nemu 1 rebulan tauka 2 rebulan iya sigi datai kain. Setiap kali iya datai kain, dalam seminggu nya iya sigi ngena baju merah. Aku nanya iya, Mang, nama gede ngena baju merah belama? Nama nadai baju anak bukai? Bisi, tang rindu ngena baju merah. Udah nya bulan siti peda aku sama ga. Aku nyau nak nyamai asai, nak nyamai ati. Ngai ke aku nuduh sengapa. Bisi sekali aku ngagai sekul anak aku ke nombor 3 nya laban bisi pengawa melibatkan apa indai. Udah nya bisi siku sis tu. Sis, sorry enti aku ka nanya, siapa laki ke udu nganjung anak dia pagi-pagi nya? Laki baru aku nya sis, nama deh? Oh pia. Udah nya ia nadai berjaku agi. Maya aku ngan anak aku ka pulai nya, sis nya alu ngangau ke aku baru. Sis! Sis! Sis, sekali agi aku minta ampun ngau dek. Enti nama utai padah aku ngagai dia tu meri sis nak nyamai asai. Nyadi aku ngelala mak laki baru sis nya. Laja nama iya nak. Nyadi Laja nya anak ipar ku ke tuai sis. Aku jadi enggau aya Laja. Kami ngelama tu sigi nadai nemu kini penunga Laja dalam dua taun tu. Udah ke buru apai enggau indai iya. Laja tu sigi selalu ngelaban apai indai iya. Agi pun Laja tu selalu ngemai orang indu pulai ngagai rumah. Nyau bebulan-bulan orang indu diau ba rumah enda pulai-pulai. Ka ngumbai bebini enda ga. Laban ukai siko dua indu bai iya sis, mayuh indu bai iya. Meda Laja enda alah lara apai indai iya, nya meh apai indai iya muru iya. Nyadi kereta ke kena Laja nya, nya kereta apai iya nya sis. Laban udah ambih bayar semua nya meh iya senang ngemai kereta nya. Nama Laja nadai kala ngemai deh betemu enggau apai indai iya sis? Nadai iya. Iya mina madah ngagai aku apai indai enda setuju. Nyadi nibuh betemu meh ku iya madah ngagai aku laban iya sanggup nguai ka aku. Nya meh aku nerima iya sis. Au, nya aja meh utai ka padah aku sis. Jimat-jimat meh enggau enggau laja nya sis. Anang madah ke sida kakak deh au nama ti dinga deh tadi jang. Pulai nya aku alu nanya laki ku, aku madah ngagai iya aku betemu enggau sapa tadi. Eh bula iya nya. Iya enggau laki iya nya sigi enggai meda ku ari suba. Sida nya meh ngasut apai enggau indai ku ngelama tu enggai meda ku. Nadai apai enggau indai ku muru ku. Sigi aku ke ka jadi enggau dik sigi ka nguai ke dik. Aku empu ke enggai pulai. Sida ngasuh aku pulai meh. Kereta tu sigi kereta aku empu tu. Suba aku gawa ba tasik aku suba 4 taun. Nya aku bulih kereta tu. Indu nya sigi landik indu nya bejaku. Aku enda nemu ke arap ke sapa maya nya. Enti dikira-kira ku, mesti mah aku lebih arap ke laki ku laban ku mikir laki ku sanggup nguai ke aku. Udah nya baru-baru tu tadi aku minta anjung laki ku ke market laban ka meli lauk. Udah nya aku tetemu ke sarung. Sarung kena orang begulai tinduk nya ba bangku selentang aku ke duduk. Aku meda nya aku enda bebunyi. Diatu aku sigi enda nanya iya laban aku ka ngumpul buti semua dulu. Diambi ku gambar laban ngam-ngam ba selentang kaki ku. Enda berupai ku ngambi gambar nya. Aku ngaga derempu ngemain telefon. Awak ka aku aja aku ngaga derempu enda meda. Udah ku tembu meli lauk nya, udah nya aku datai baru ngagai kereta nya sarung nya udah nadai agi. Engka udah dibuai iya. Nyadi diatu aku ngasuh anak indu ku nya gawa ba menua orang. Iya enggai mula-mula iya nganu ku laban iya ngumbai aku tu enda rindu ke iya ka jauh ari iya. Aku madah ngagai iya, aku ka iya bisi pengalaman kereja jauh, bulih rezeki mayuh, belajar ngidup kediri. Meda ne alai asuh aku, baru ku ngasuh madik tuai ku ngajar iya. Laban madik tuai ku tu sigi kiruh ke sida iya ari bedau mit suba sida anak ku. Nyadi sida anak ku tu semua nitih megang jaku madik tuai ku tu, sida sigi takut ke madik tuai ku tu. Laki ku sigi enda setuju iya anak ku nya gawa jauh. Awak meh, iya udah besai nemu ngidup kediri, nama ga dek enda ngasuh iya deh. Udah nya laki ku enda bebunyi. Diatu aku makin mangah enggau iya. Kadang-kadang aja iya nginsah aku tapi enda baka suba agi. Aku tu sebenar iya bisi ati ka muai laki ku tu. Tapi aku tu agi sayau ke iya. Bula ga enti madah diri empu enda sayau. Udah nya aku mikir nama jaku orang, jaku bala ku semua agi. Sapa orang jadi ka sarak ne pia? Bala anak ku semua pun udah telabuh rindu ke iya. Enti kita ba penuduk aku, bekeni ke kita nyelesai ke masalah aku tu? Nyadi nya meh aku ka becerita ba ditu minta ampun enti aku bisi salah jaku au. Nya aja cerita ari aku. Terima kasih semua.